Pamiarsa, pemerintah provinsi miwah kabupaten kota sampun ngutsahayang samian sumber daya antuk nampenin pandemi COVID-19 pamekas ring Bali. Sajeroning pangupaya puniki, janten ngamolihang sokongan saking desa adat. Makudang-kudang pangupaya sampun kalaksanayang olih desa adat antuk nampenin pandemi COVID-19. Pamekas ring wewidangan Desa Adat Bangbang, Kecamatan Tembuku, Kabupaten Bangli, tios antuk magiang masker taler setata rajeg nglaksanayang penyemprotan disinfektan nyabran awuku ping kalih olih desa dinas utawi desa adat. Desa Adat Bangbang luire saking pitung desa adat miwah pat banjar dinas. Pepitu banjar wiadin desa adat inggih punika Desa Adat Bangkiang Sidem, Cepunggung, Desa Adat Bangbang, Bangbang Kaja, Bangbang Kangin, Bangbang Kauh, Bangbang Kelod miwah Desa Adat Nyanglan Kaja. Perbekel Desa Adat Bangbang, Pande Panduwinata nlatarang, sajeroning pangupaya antuk nambakin panglimbak pandemi virus corona, ring genah sane kasayubin, sampun kakawitin daweg riin antuk ngwentuk satgas ring suang-suang desa adat, matutang kraman ipun ngawigunayang masker ring jaba, setata rajeg nglaksanayang penyemprotan disinfektan miwah nyiagayang wastafel wiadin genah anggen ngwajikin tangan ring ajeng jero krama. Terkait masalah COVID-19 yang melanda dunia, baik Indonesia beserta Provinsi Bali, kami selaku perbekel selalu mengimbau kepada masyarakat untuk mandiri di dalam melakukan disinfektan pencegahan COVID-19. Yang pertama adalah sudah mengedukasi ke seluruh perbekelan Desa Bangbang, menjaga diri dan lingkungan terkait masalah COVID-19, lakukanlah Germas, Gerakan Masyarakat Sehat. Yang pertama, makan makanan bergizi, kemudian menjaga lingkungan dan kebersihan, dan yang ketiga, minum air 8 gelas secara rutin, dan yang keempat, selalu yang menghimbau jika bepergian atau keluar rumah, pakailah masker, dan yang keenam, jika ada keluhan panas, batuk, pilek, periksakan diri di puskesmas serta rumah sakit terdekat. Tiosan punika yening wenten tamiu sane rauh saking dura desa, utamannyane sane nglintang ring wewidangan kabupaten, sakadi saking Denpasar wiadin dura desa, mangda matur piuning majeng angganing kelihan desa soang-soang. Denpos Biro Bangli nguningayang.